El hijo pródigo está de vuelta después de su periplo. Oye, después de su periplo por el mundo. Miguel Cornejo, el doctor rating de Alas 11. Bienvenido. Lo pasó bien, doctora. Bien, bien, bien. Qué bueno, estuvimos viendo ahí unas fotillos que nos mostró su señora. Estupendo, de vacaciones. Playa nudista, vimos hartas cosas. Ahorita que no pasó. No va tanto. No va tanto. Oye, doctor, lo tenemos acá porque necesitamos saber sobre el ronquido. Es impresionante la cantidad de gente que uno escucha que ronca. Casi 50%. Ronca y lo fuerte que ronca. Sí, ¿por qué roncamos? Para empezar a entenderlo. Bueno, lo más importante que roncar no es precisamente una enfermedad. Así que es muy desagradable, pero no siempre es una enfermedad. Pero no es consecuencia de alguna tampoco. Puede llevar a algunas enfermedades, pero es un mecanismo, es una situación normal. El 45% de los hombres roncan. ¿Más los hombres que las mujeres? El doble. ¿Con sobrepeso todos o no es necesario? El sobrepeso es un factor muy predeterminante para roncar. Ya. El sobrepeso. Lo que pasa es que el ronquido es una respiración durante el sueño que se obstruye. Entonces la persona va a respirar y el aire no entra. Y ahí hace fuerza hasta que se produce el ruido por las vibraciones de las mismas zonas que obstruyen en la faringe y eso produce el sonido. Perfecto. Que puede ser bastante fuerte, desagradable, que puede despertar al que duerme al lado y puede despertar a la misma persona que ronca. La misma persona que ronca. ¿Hay alguna forma de mitigarlo, Doc? ¿De dormir de alguna manera especial? Lo que pasa es que la lengua, ¿no es cierto?, y los tejidos que hay en la faringe, la úvula, la campanita que conocemos, todo eso, si uno está de espalda, con el cuello extendido así, se va para atrás. Ahí estamos viendo las imágenes. Perfecto. La zona ahí de la lengua, la base de la lengua se va para atrás y obstruye. Esa es la posición ideal para roncar, entonces. Esa es la posición ideal para roncar. Ahí la persona está en la posición ideal para roncar. ¿Y si se pone de costado debería parar? La mayoría de la gente, o por lo menos la mitad, al ponerlo de lado, ya no cae este peso ahí y no obstruye. Entonces al ponerlo de lado, no ronca. Pero al ratito la persona de nuevo se pone boca arriba y vuelve a roncar y vuelve a despertar al que está al lado. Entonces hay gente que ha inventado un sistema muy sencillo. Por favor. Muy sencillo, casero. Casero. Usted agarra una pelota de tenis. ¿Cómo? Se la cose al pijama atrás, acá se la cose, ahí a la chaqueta del pijama, le pone el pijama, entonces cuando la persona está de lado, perfecto, no está roncando, ¿no es cierto? Se pone de espalda, le molesta la pelota, y se pone para el otro lado solo, sin despertarse, y no ronca. Un sistema casero, antes de ir al médico, empecemos con la cosa simple. Es verdad, dormir con la mano. Empecemos con la cosa simple. O ponerle piedras, Cualquier cosa. Pero así la otra persona que está al lado no tiene que estar pendiente que se fue de espalda y empezó de nuevo a roncar. Doctor, ¿se daña los tejidos de la garganta, el roncador? No se daña. Lo que se puede dañar es el cerebro. ¿El cerebro? El cerebro. Esto es muy importante que la gente que tiene un roncador al lado lo escuche. Y vea cuánto rato queda sin respirar. La apnea del sueño que se llama. Claro. Perfecto. La apnea tiene consecuencias fatales en el cerebro. ¿Cómo qué, doctor? Demencia, falta de memoria, falta de concentración, andar todo el día durmiéndose. Oye, es grave. Cuéntenos. Es grave. Entonces, si está más de 10 o 20 segundos sin respirar varias veces en la noche, le cuento a usted, cuidado. Doctor, en la imagen por tener el medicamento para esa pelota opción. No, de tenis. De tenis. Lo que pasa es que algunos necesitarían esa pelota, doctor, porque de tenis le sirve. Algunos muy obesos podría ser esa pelota, pero oye, el niño, llévatela para casa. Es suficiente. Oiga, doctor, ¿cuánto tiempo debería pasar sin respirar que la apnea permitía o que no sea peligrosa? Bueno, entre 10 y 20 segundos ya empieza a ser peligroso. Entonces, la apnea. Lo otro es el tamaño del cuello. Por ejemplo, los hombres que tienen un tamaño del cuello sobre 44 centímetros, más que seguro que hacen apneas. Y están en un serio riesgo de problemas cerebrales, infartos cardíacos, muerte súbita. Entonces, el ronquido puede ser normal, como decía en un principio, pero puede estar revelando una enfermedad grave. O sea, alguien tiene que estar pendiente y a lo mejor alguna oportunidad. La persona que lo acompaña tiene que estar pendiente y tomarle el tiempo.
Doctor, estamos viendo verlo. ahí el análisis de Claro, una persona que ahí. ronca por dentro. Claro. ¿Tiene alguna característica diferente al que no ronca? Claro, ¿Sí? estas zonas de la faringe están sueltas o son más grandes. Entonces, si usted está gordo, eso está suelto ahí. Ya. Y si está suelto, tapa la vía aérea cuando está relajado. Perfecto. Hay situaciones que producen relajamiento excesivo. Por Ya. ejemplo, si usted una comida muy importante en la noche con mucho alcohol, Va a roncar, seguro. va a roncar seguro. Ah. ¿Por qué duerme profundo, doctor? Porque duerme, claro, porque están relajados esos tejidos y al estar relajados caen y obstruyen. Ya. Por otro lado, la gente que hace ejercicio, la gente que toma clases de canto, la gente que hace algunos ejercicios que recomiendan los fonoaudiólogos para tonificar los músculos de la faringe, entonces también pueden dejar de roncar. Ya. Bajar de peso también puede dejar de roncar. ¿La alergia también produce roncar? La alergia, Cierto. aquí en la alergia hay una cuestión bien importante. Uno, que la alergia irrita toda esta zona y la edematiza, por lo tanto favorece el ronquido. Pero los antialérgicos que se toman pueden tener el efecto similar a los sedantes y pueden hacer roncar más. Ah. Entonces la alergia es un Ya. tema que hay que ver ¿Y bien. se va agudizando con los años, doctor? Lógico, o sea, porque los tejidos se ponen más flácidos. Ajá. ¿Viste, Se Luis? ponen más ¿Viste, Luis? flácidos, entonces Sí. empiezan Y- a caer y roncan. Lo otro importante Sí. es que el roncador es un respirador bucal, está respirando por la boca, ¿no es cierto? Puede ser que tenga obstruida la nariz, Ya. ya sea porque tiene una desviación del tabique Ajá. o tiene más adentro adenoides Ajá. o la amígdala muy grande, de alguna manera tiene obstruida la vía nasal. Una visita al otorrino sería bueno también. Por supuesto, pues el médico que le va a Oye. ayudar mucho. Pero lo otro importante que también hay asuntos que se pueden poner aquí en la nariz. Ah, unos parchecitos que Sí, Como los futbolistas. también Oye. pueden servir, no a todas las personas, Ah, ya. pero también es pueden divertido. servir. Yo les quiero mostrar situaciones divertidas también del ronquido, Ya. porque muchas veces uno lo pesca para la broma, No, la no, chacota, sí, pero cosas- quiero mostrarle un A poquito ver. cosas Ya, divertidas ya. para que después vamos con los Quiero. teléfonos, doctora. A ver. Mira. Ahí está. Pobrecito. ¿Esto es ideal con sonido, doctor? Si lo escuchamos, se escucha fabuloso. Sí. No es solo imagen, mira, lo voy a poner de nuevo para que... Se supone que cada vez que El ronca despierta la guagua. guaguita, Pobrecito. pobrecito, cosita. Sí. Ay, qué impresionante. Imagínese, doctor, que está roncando y... ¿Es Milson? Es de la Ahí está, habitación. ahí está el sonido. Es Milson y su bebé, ¿no? Una imagen que no... Despierta la guagua. Ya, pues, córtela, pobrecito. Se asusta la guaguita. Mira. Oiga, doctor, la verdad es que, claro, No. es chistoso, nos reímos Sí, y sí, qué es sé chistoso, yo. pero no es nada pero chistoso la cuando verdad uno es tiene que al lado un roncador. eso le iba a decir, la pobre señora que tiene al lado un roncador, que no descansa, que lo ¿Termina en está- divorcio es esto? ¿Termina en Claro, divorcio? claro que Con sí. separación de piezas. Ni total. Sí, Sí, pues imagínese, usted no duerme en un año completo, ¿cómo se siente? No, claro. Pero si uno no controla eso, doctor, mujeres tengan más paciencia. Ah, ya, po. Ayuden. Claro, le ponen la pelota de tenis. Claro, le ponemos la pelota. Lo de tenis. jodea, Pobre no hombre, lo deja quisiera dormir. no roncar, Claro. seguramente. Pero el roncador descansa No, tampoco. no, Ah, no descansa. Y el que tiene apnea, menos. ese sí que no descansa nada. Porque el sueño es un fenómeno fisiológico del cerebro que necesita la cantidad de oxígeno adecuado. Si no hay oxígeno adecuado, el sueño no entra en unas etapas especiales donde realmente se produce el descanso del cerebro. No descansa nada. O sea, esa Entonces, gente- al otro gente día, que anda cansada todo el no, día. esa gente es peligrosa Claro. porque puede quedarse dormida en el volante, puede chocar. Dicen Ya. que es tan peligroso como el alcohólico para manejar. Porque Chuta. al otro día no tiene sus capacidades, sus reflejos. Claro. Entonces es un tema para la persona y también Bueno, un es tema chiste, público. ¿eh? Bueno, Parece tenemos que yo tengo llamaditos apnea. porque hay muchas señoras y también a lo mejor algún caballero por ahí que quiere hacerle alguna consulta al doctor. ¿Aló? ¿Aló? Hola, ¿cómo te llamas? Hola, Patricia, Patricia. ¿De dónde llamas? de la Florida. ¿Y qué le quieres preguntar al doctor? Ya, lo que pasa es que a mí me pasa, ahí dice mi marido, pero en este caso soy yo. Ya, él se queja por mí, porque yo ronco mucho. Ya, y él a veces se tiene que salir de la pieza porque no puede dormir. ¿Se puede saber tu edad, Patricia? Sí, 31. ¿Y tú? Ay, muy Ah, joven. jovencita. ¿Y tú Jovencita. sientes que descansas o estás con sueño todo el día? No, cansada, despierto cansada. Mire. ¿Qué tal? ¿Le quiere preguntar algo, doctor, usted?
Bueno, si fuma, si su estado, si es obesa, consumo de alcohol, esas cosas. No, yo no fumo, no tomo y sí estoy con un poco de sobrepeso. Ya, algunos kilillos de más. Y ronca. Ya, Pero vamos. no es tanto tampoco, pero sí se nota igual un poco que... Sí. Ya, mi niña, el doctor te va a contestar a ver qué podemos hacer, qué solucionáis. Muchas gracias Bueno. por llamarnos. Un besito, gracias. Cuídate. Hasta luego, chao. Bueno, ahí habría que primero bajar de peso. Ya. Bajar de peso porque eso, el peso de las zonas esa va a producir la obstrucción. Joven, 31 Hay que, años. hay que doctora. tratar de bajar de peso, hacer ejercicio y evitar los sedantes. Pastillas para dormir. Ya. Antialérgicos. Lo que hablábamos del antialérgicos que pueden ser sedantes. Hay antialérgicos que no tienen efecto sedante. Lo otro importante sería saber si ella respira bien por la nariz o no. Ya. Porque ¿Tendría que ir al otorrino? Claro, tendría que... No, simplemente, bueno, al otorrino por supuesto que es necesario, ¿Ya? pero observarse ella si respira por la boca. Ah. Y que si el respira marido por le- la boca, entonces ahí es importante ir al otorrino para que le revise todas las vías nasales a ver si puede respirar bien por ¿Los la niños nariz. roncan, doctor, también? Sí, los niños roncan y los niños... buena la pregunta. Los niños roncan y los niños generalmente roncan por obstrucción de la vía aérea nasal. Entonces los niños por adenoide o por desviación de tabique, por Habría que ese tipo de revisar. cosas, Mi hija ronca la cabeza, roncan los niños. Sí. ¿Sí? Sí. ¿Aló? Hola. ¿Hola? Hola, Hola, buen día. ¿Con quién hablamos? ¿Con quién? Katy Pérez. Con Katy. Katy, ¿dónde llamas? ¿Aló? Se quedó dormida la Katy. Está roncando. Está cansada la Katy. Pero tenemos más, Titi, tenemos más, mira. ¿Te doy más llamadito? Sí, mira. Sí, al tiro. ¿Aló? aló, Sí, ¿con quién hablamos? Bernarda Ramírez, Bernardita, ¿de dónde llamas? de la Florida. Cuéntanos tu consulta. La Florida, estamos con toda la Florida hoy día. Cuéntanos bien. tu consulta. No, ¿Qué le quiere preguntar al doctor, Bernarda? aló, buenos días. Bueno, Buenos días. Cuéntenos, ¿qué le va a preguntar al doctor? Mire, lo que pasa es lo siguiente, mi esposo ronca. Ya, ya, ronca, ¿qué pasa? ya, pasa lo siguiente, resulta que yo me acostumbré a tomar pastillas para dormir. Ya. Claro. Pobrecita, para no escucharlo, claro. Po. Sí. Ya. Oye, ¿y tienes alguna consulta precisa para el doctor que quiera Sí, una consulta precisa. Dele. Mi marido, por ejemplo, es obeso. ¿Ya? ¿Sí? Está con sueño y está cansadita Está también. cansada, pues, pues, imagínate que entendible. tomar pastillas para no Sí, escucharlo. pues, entendible. Ya. Es Entonces- obeso, está operado de la columna. ¿Ya? Tómese su tiempo, no, mi amor, tranquilita. ¿Y eso? Ya. ¿Ya? Vamos Y la a... verdad que él ronca de espalda, de lado, De todo lado. en cualquier posición. Oh, ya, Bernarda. Besito. Ya, mi amor, no la Aquí te va a molestamos más. Un contestar el besito. doctor. Está cansado. entonces- Bueno, claro, la persona obesa va a roncar porque esos tejidos ahí protruyen, están sueltos y obstruyen. Y si es obeso va a roncar en todas las posiciones porque en cualquier posición que lo ponga va a caer tejido que va a obstruir. Ya. La solución es muy simple, tiene que bajar de peso. Parece, por ahí va todo. Tiene que O bajar de separarse. peso. Bajar de No, peso, separarse. tal cual. Sí, lo otro, la posición de la almohada también es importante. ¿Más sentadito? ¿O no? No, que el cuello no ¿Ya? quede doblado. Ah. Porque obviamente que doblado hay más posibilidad de obstruirlo. Entonces, si está durmiendo de lado, tiene que tener una almohada que sea del alto del hombro, digamos. Perfecto. Para que no Oye, quede Hay doblado una el almohada cuello. rechura, duras, blandas, hay que buscar la almohada Claro, más... también esa más cómoda. acomodación. Más llamadito pero- porque la gente está loca, doctor. ¿Quiere Claro. preguntarle a usted cómo hacemos Ah, para dormir desesperado. bien?